Athipa thagao in athatpa that kit. Jihtu Helun Elson Haokip. 1972 kum a Bombay to Mumbai kiti ta gam a loichan pani kikal a thil tung lamdang tah. 1972 kum in Mumbai khopi Thane Police Station a hin Inspector Rajesh Dixit hin nikhat file ho check bol a lungmong tah a akichut ahile, akeng a mi khat ahung a, mi kithana thu khat report ava bol a. Jiphat a chun Inspector pa chun le, kon koi a tha hem ti adot ahile, report va pepa chun, kei kamin ahile Kunal ahin, kaloipa Srinath hin ni thum cheta khan mel lom lou tah a eila that a, koman kalung a mudoh lou jeh a keima man report kahung bol ahi tin agen mok jeng a. Jiphat a chun Inspector pa chun le, bang gen a kinei le hem, kei ei kithat tai la ti chu tin jipa chu lunggel bukim lou angol in akoi a. Ahile report pepa Kunal chun, lei taksang lou ahile kanung eijui a, kalung umna hung kokmu ding kahi tin agen a. Jiphat a chu Inspector pa chun le, atah ahile ahilou hetna ding tin, anungjuite mi pathum toh Kunal nung chu ava jui himhim u. Chomkhat ache jou u chu Kunal chun Inspector pa kiang a chun, kalung chu ji in nunglam a khu nala khat um ding ahi, ji nala chu um ahi tin agen a. Agen jou a chun Kunal chu amasapen in ache a. Inspector pa le constable mi pathum te chun anung ajui u. Thilong kiang a tung ding kon un, police te chun Kunal chu asumang un, amu jou tapouva. Kunal chu hol a avak dak vel vel u ahile, Kunal in agen gol a nala khat a chu mithi long akhup lam a kijam amu uva. Jiphat a chu amai et tei ding tin avak lek u, amai avak et u ahile, Kunal kiti report va pepa thilong kokmu pa ngeingei chu ala hi taktak jeng a. Jiphat a chun Inspector pa le anungjuite chu alau mama jeng tauva. Ale langkhat lam a alung u le akham a. Jiphat a chun kin na kin in Inspector pa chun achunga te agen ngal jeng a, chomlou kal in tolthattu chu aman ngal jeng u. Ama chu thudotna anei un. Ahinla abul til lai a chun bangma helou hile kilom tah gol a um in akilep lep jeng a. Ahinla akilep jou lou phat in aloipa Kunal chu aman atha taktak ahi dan akipung doh a. Srinath in aloipa atha dan le atha jeh agen vek a. Kunal le Srinath hi hun sot tah a kipat a loichan phatah le kipol thei tah ahiuva. Ahinla Kunal in ji ahung nei a. Kunal jinu hi Srinath in le anungah lai a kipat a aguk a ala doichak ala hi. Ahinla aloipa Kunal ahetsak pou. Aloipa Kunal toh anungah doichak nu ahung kicheng jing phat u chu aloipa chu athangthip in adoina abei nai dih pou. Ahinla Kunal jinu chun apasal loi ngai ngoi ngoi Srinath in adoichak chu ahe thou a. Ahinla apasal kiang in bangma agen dih pou. Kunal le Srinath te loichan chu ju te don in nom taktak in Kunal te in in akhosa sek u. Kunal jinu chun Srinath in adoichak ahet jeh chun hope ape sek in, jeh chun Srinath chu asuhangsan chu mama jeng a. Chomlou kal in aloipa Srinath le angai ngoi ngoi ajinu chu ahetlou kal in ala tungsang man tauva. Ahetlou kal a among mama aji le aloipa Srinath chu ala lumkhom sek un, aguk a nupa ninkho chu ala mang tauva. Jeh chu Kunal in ahung hetdoh phat in ajinu chu soi atichan asoi a. Aloi ngai ngoi ngoi Srinath chu le jini kipat a chun akipolpi tapoi. Hun chomkhat jou in Srinath in aloipa Kunal kiang a chun bangkim bolkhel ahi dan agen in ngaidam adon a. Jigol thil kidah um tah chu bol kit talou din le akitem a. Ahile Kunal chun aloipa chu ala taksang kha ta. Kingaidamna ding tin, nidang lai a aloichan hinkho mat dan u, ju le sa me a nom tah a hinkho mat ding atiu a. Jini ahung mat phat u chu aloipa Srinath in hun lemchang alan, aloipa Kunal ju lak a chun gu damdoi ahel a. Jeh gu chun ana ahung sep phat in, Srinath in aloipa chu nomtakin atha jo ta. Vok atichan avon, athat a nala chu apai ahi. Hiche thu court a thutanna ahung um ni hin Inspector Rajesh in mi thatpa Srinath chu bangti ahung matdoh jing ahi em ti agen ni a chun mi jousen mak asauvin lamdang asa mama uva, ale langkhat lam in athipa tha maman Inspector pa kianga report avapeh jing chu mipite a dinga taksang haktak ahi. Ahinla tolthattu Srinath in le aloipa atha dan le ama tha ahi akipung jeh a mipite a din taksang ahaksa pon, Inspector pa le apanpi chu mama jing a. Hiche hun lai newspaper a chun hiche tolthahna chungchang hi ala kijih sausau ahi. Court in Srinath chu songkul in akoi a. Songkul a um hapta khat jo in Kunal tha chun Srinath chu asoisa imu theilou in akoi a. Tunglai chu akilek velvel sek a. Ahung kikou sek in, "Eipanpi un, Kunal in eithat ding ahi," tin panpina ngaichan akikou luilui sek a. Ahinla police ho chun alo jeh ahechom dih pouva, amo ketho jing sek u ahi. Kunal than ataisan phat tak hile Srinath taksa chung ho chu mol a hat taktak a kikhen sek hile kilom tak gol in abek bek in adup sek a. Jini asoisak jo, thakhat jo vel in, jan khat hi Kunal tha chun ava soisa kit a. Srinath lei chu alot dok in, chomlou kal in songkul sunga chun athi den jing hi.